Miguel Ángel Asturias, claire veillée de printemps. À la lumière des astres, aux pensées d'or, la nuit, le néant, la vie, les immenses veuves, et l'ambidextre tatoueur des mondes qu'il créa de ses yeux et tatoua de son regard de tournesol. Créa de ses mains celle de chair et celle du rêve. Créa de sa parole tatouage de salive sonore, monde que devenu aveugle. Il racheta au silence avec la spirale de ses oreilles, et de la ténèbre lumineuse, avec son toucher de constellations éteintes, avec ses doigts bagués de nombres et de colibris. La nuit, le néant, la vie, les immenses veuves, à la lumière des astres aux pensées d'or, émissaires qui se perdirent dans le ciel de nickel, sans ôter les anneaux de leur message. Et l'ambidextre tatoueur, aveuglé par la pluie, aux yeux de fil. La pluie brûla le blanc de ses yeux, les cornets de chaux vives. Devant eux qui parent la terre de tatouages d'eau, tatouages errants navigables, tatoueurs fluviaux. Devant ceux qui perlent les champs de poudre larmoyante, tatoueurs de la rosée. Devant ceux qui vont tatouer les plages, avec des buccins, des éponges, des sargasses, les ossements bourdonnants de la mer. Tatoueurs d'océan. Devant ceux qui ravissent aux serpentaires des tatouages qui accourcissent la distance et éloignent les objets proches. Tatoueurs de chemin, devant les tatoueurs du soir. Les mains emplies de bouquets de nuages, devant les tatoueurs de la nuit, les mains emplies d'amulettes de feu. La nuit, le néant, la vie, les immenses veuves, à la lueur des astres aux pensées d'or, émissaires qui se perdirent dans le ciel de nickel, sans ôter les anneaux de leur message, et l'ambidextre tatoueur. Aux pupilles vides, cratères de volcans éteints, dans le cimetière de leurs cornets, se déplaçant, aveugles de pluie douce. Les aveugles de pluie douce voient ce qu'ils rêvent, vers tous les lieux où les mener leurs pas à l'ombre blanche, leurs pieds innombrables sous la tunique tissée d'amnésie de verre à soie, le manteau de sable argenté au vent de leurs épaules, pour ne pas perdre le fil du tatouage en traversant le monde ténébreux où se désaimante le toucher. Et il faut éviter en rêve transformé des jaguars forgés dans les flammes, des pans bleus forgés à coups de ciel, des corails de serpents corail, des jades haletants, des femmes coupées en îles, des masques piqués d'une petite vérole de rubis, des têtes de mort aux dents incrustées de jadéite, des horoscopes de brise et des cités de blanc copal. Avant de sortir à la respiration, ô respiration, à l'odorat, au pollen, au calendrier de cendres, à la grêle des hiéroglyphes. Avec les doigts de capoquier se peignait la mémoire cotonneuse, d'où tombaient des dialectes dans un bruit de copeaux de pluie, et tous les sons des paroles terrestres, les paroles créatrices de la lumière. Avec les doigts se peignait la mémoire aux cheveux de lac, d'où tombaient des idiomes lacustres, syllabiques tatoués de bulles. Et tous les sons des paroles aquatiques, les paroles artisanes de la lumière. Avec les doigts se peignait la mémoire aux cheveux de soleil, d'où tombaient des langues d'astronomie, parlées à travers les astres et de marimba au clavier de miroir, que frappaient de grosses gouttes élastiques à des dates emplumées de chalumeaux et de tambours, et tous les sons des paroles célestes, les paroles artisanes de la lumière. La nuit, le néant, la vie, les immenses veuves, l'immense veuvage du ciel, après chaque éclair, et le long sanglot long, et les pleurs de la tourterelle, pour ce que turent les émissaires, message dont ne reste que le reflet. Cheveux des astres aux pensées d'or, désannelés sur les assiettes bleues. Long sanglot long, et pleurs de la tourterelle, pour la vie sans message, la vie tatouée à l'aveuglette, par l'ambidextre tatoueur, qui transvasait d'un monde à l'autre, de vives immensités des univers, des dynasties d'iguanes, des aquariums, des queues de comètes, des jardins flottants, des marchés de paroles, des huiles, des astres, des lucioles, des papillons, ambidextre tatoueur, qui après avoir peuplé sa cécité, créa avec son toucher, créa avec son haleine, la rumeur de son visage, heurtant son cœur, ceux qui se chargeraient de la création des êtres, des choses et des sons du songe. Les mandataires, ceux aux chants trempés,
clair vigilant, sorcier de la poésie. Clair vigilant, clair endormi, clair éveillé. Ceux aux pierres trempées, clair vigilant, sorcier de la sculpture. Clair vigilant, clair endormi, clair éveillé. Ceux aux couleurs trempées, clair vigilant, sorcier de la peinture. Clair vigilant, clair endormi, clair éveillé. Ceux aux tempêtes trempées, clair vigilant, sorcier décorateur de calebasse. Clair vigilant, clair endormi, clair éveillé. Ceux aux plumes trempées, clair vigilant, sorcier de l'art de la plumasserie. Clair vigilant, clair endormi, clair éveillé. Ceux aux sons trempés, clair vigilant, sorcier de la musique. Clair vigilant, clair endormi, clair éveillé. Ceux aux métaux trempés, fondeurs, orfèvres, sertisseurs. Clair vigilant, clair endormi, clair éveillé. Ceux aux chants trempés, clair vigilant, sorcier de la poésie, lançant un jet d'eau de miroir entre leurs lèvres, pour voir et faire voir les choses mouillées comme en rêve. Clair endormi, clair vigilant, clair éveillé. Ceux aux pierres trempées, clair vigilant, sorcier de la sculpture, flotter sans yeux au fond de l'écrin de l'azur, le toucher exposé au coup de bec de la lumière de l'éther. Clair éveillé, clair vigilant, clair endormi. Ceux aux couleurs trempées, clair vigilant, sorcier de la peinture, balayer le réel avec des balais de plumes, pour livrer passage à l'énigme. Clair éveillé, clair vigilant, clair endormi. Ceux aux ténèbres trempées, clair vigilant, sorcier décorateur de calebasse, exhaler la fumée aux errantes volutes à travers le ténébreux vernis. Clair éveillé, clair vigilant, clair endormi. Ceux aux plumes trempées, clair vigilant, sorcier de l'art de la plumasserie, restituer l'aile du quetzal au vol brûlant dans le joyau du vent, et les houppes de plumes, protection des tempes, clair éveillé, clair vigilant, clair endormi. Ceux aux métaux trempés, fondeurs, orfèvres, sertisseurs, extrayer l'or de la lumière de l'air, l'argent de la lumière de la lune, les gemmes de la lumière de l'eau, clair éveillé, clair vigilant, clair endormi. Ceux aux sons trempés, clair vigilant, sorcier de la musique, parlés par le soleil, dont les éclipses dévorèrent la langue, parlés par le soleil, avec le son de la pierre, le bois des marimbas, l'ocarine, la peau du tambour, le roseau percé, l'écaille, la tortue, les grelots du serpent à sonnette, clair endormi, clair vigilant, clair éveillé. Mais la parole n'emprisonne, mais la musique ne recèle, voix et son humidifient l'espace, poreux de la grande jarre azurée, et disparaissent par ses pores. Non de même les magies fixatrices qui retiennent le frémissement des substances, en des temples, hôtels et monuments tatoués de guerriers, prêtres, onomastiques, présences, danseurs astronomiques, et dans les vêtements cérémoniels, tatoués d'ailes de papillons, et les joyaux tatoués d'étoiles, et les écorces de la mate, tatouées de calligraphie coloriée au bouillonnement équinoxial. Dans le calcul demeure la substance de l'astre, comme en ces tatouages magiques de lignes, formes et couleurs, la substance de l'univers visible mais immobile. Et par ces encageurs de la création, ils engendraient des êtres, des choses et des sons de rêve, les dessinateurs, les peintres, les sculpteurs, les graveurs, les orfèvres, les décorateurs de calebasse. Si mince est le tranchant du silex qu'il s'effile sur le vernis des calebasses. Les plumassiers et tisseurs de 8 piles, avec entrelacs de soie qui épousent seins et hanches juteuses, par ces clairs vigilants magiciens qui secondaient l'ambidextre tatoueur, la terre, la lumière, le vent, le ciel, l'eau, le soleil, l'air, pleurent dans la cage de la nuit transpercée. Cécité sans issue. Canine, l'aigle des chiens enragés, se lança contre l'ambidextre tatoueur. Tout est érodé par tes dessinateurs, lui dit-elle, irritée, tel éventail déployé le collier de plumes. Les yeux comme des pendeloques, les serres trempées d'une sueur glaciale, tout est érodé par tes dessinateurs, ou manque sur les toiles de tes peintres miroirs. Si tu n'étais mâcheur aveugle de ténèbres, tu saurais à quoi s'occupent tes artistes. Et je hais tes décorateurs de calebasse, du calebassier jusqu'à leurs mains, calebasse et plats qu'ils embrouillent en leurs dessins de toile d'araignée. Tes sculpteurs et tailleurs de pierre,
qui retiennent l'orure des pierres. Dans le clair-obscur du bas-relief, tes orfèvres et joailliers, qui pour bout de doigts ont des gemmes, tant de pierres précieuses passent par leurs mains, tes potiers par eux l'argile est criante de vérité, tes plumassiers, leur art des plumes belles, humanise l'aile rapide. Et tout ce que créent tes artistes, à la lumière artificielle, nuit sans chevelure. À l'instant même il le brisa, il les brisa. Il réduisit en pièces l'ambidextre tatoueur. Il réduisit en pièces le réel et le rêve des artistes aveugles. Non l'aigle des chiens enragés. Quelqu'un de sa griffe le devança, à la lumière des astres, aux pensées d'or. Châtiment des profondeurs. Quelqu'un de sa griffe le devança. Le chasseur de l'air, quelqu'un, mais non le chasseur de l'air. Oreille tendue, main occupée, là où il tend l'oreille, il met la main. Le chasseur de l'air. Précipice occupé, nuage occupé, là où il met le précipice, il met le nuage, le chasseur de l'air. Quelqu'un de sa griffe le devança, chasseur de l'air et seulement l'écho. Quelqu'un qui existe et qui a un corps, quelqu'un en argile crue, pupille d'eau vernissée. Dents peintes en bleu, pommettes luisantes, doigts de cactus épineux, bouche sans parole. Quelqu'un d'antérieur à la parole, quelqu'un en argile crue, quelqu'un en argile comme pierre dure, face de vase avec des yeux et parure magique d'os de comète, aux oreilles, aux avant-bras, à la taille, aux chevilles, son langage, le mouvement de ses plumes, langage de plumes de couleur. Guerrier tempétueux, face à face avec son bouclier, face à face avec ses flèches, il parle avec le mouvement de ses plumes. L'ambidextre tatoueur et ceux qui, comme lui, engendraient des mondes, périrent aux mains de celui qui dort sous les flamboyants. Je dors sous les flamboyants. L'ambidextre tatoueur et ceux qui, comme lui, engendraient des mondes de rêves, périrent entre les griffes de celui qui hurle pour saigner le silence de la nuit. Je hurle pour saigner le silence de la nuit. L'ambidextre tatoueur et ceux qui, comme lui, engendraient des mondes de rêves, trempés d'eau d'aveugle, périrent dans la gorge de celui qui resplendit, par ses blancs crocs de solstice. Je resplendis par mes crocs de solstice. Mort, ruine, mise en pièces, mutilation, restes de gradins, tresses de pierre, peintes en bleu sur un fond de ciel frais, fragments de grec ourdis, avec un fil de salive de labyrinthe, place cérémonielle, masques parlants et anneaux d'albâtre dans les jeux de pelote, vestiaires où se dévêtaient des arbres, murs aux yeux de copal céleste, ruines, mises en pièces, peintures mutilées sur un fond de tabac roussâtre, bûchers, tribus, outrages à des statues délicieuses de femmes, cendres de cornes, de chevreuils pour agrandir leurs paupières, aux cils de pluie et élargir le cercle indigo de leurs cernes, peau de jaguar, ongles postiches, colliers de petites têtes de serpents, breloques d'or si anciennes qu'elles ont perdu le sommeil. Ruines, mises en pièces, peintures, mutilées sur un fond de grêle de couleurs, dés, parasols, éventails, le couteau de silex chauffé au rouge vif du cœur, amulettes, sarbacanes, vases d'orgie au dessin d'intime calisthénie, ou scènes de banquets aurifères, buboniques, mangeant du sable d'argent, avec les mains parcourues de crampes de lunaison. Ruines mises en pièces, peintures mutilées de cérémonies végétales, joueurs de trompettes, musiciens, danseurs, l'écume pétrifiée, enfin pétrifiée sur les bas-reliefs, hôtels ronds, monnaie pour l'achat et la vente des astres, cité hors du temps, une cité entière gardant une goutte d'eau, ruines, mises en pièces, mutilations. Et qui sinon lui dort sous les flamboyants, n'est-ce pas chasseur de l'air? Et qui sinon lui hurle pour saigner le silence, n'est-ce pas chasseur de l'air? Et qui sinon lui écrou resplendissant, n'est-ce pas chasseur de l'air? Qui sinon lui, en chair et en os, réel, argile crue, bouche sans parole, vase avec des yeux, mis en pièces l'ambidextre tatoueur, et ceux qui engendraient des êtres et des choses trempés d'eau de songe? Qui sinon lui, cuir chevelu et armes, bouclier et lance à peine soutenus par le serpent vertébral de la foudre, au moment de se mettre debout et de lever la tête d'île déserte, chef séculaire,
de guerriers qui dénient la vie, de guerriers qui sèment la mort, dans mon pays de miel forgé. Chasseur de l'air, là où il met la main, il prête l'oreille, là où il met le nuage, il met le précipice. Rouler d'un ciel à l'autre, le silence d'aérolithe que laissa quand il disparut, le monde de l'ambidextre tatoueur, et de ceux qui, comme lui, engendraient êtres et choses et sons de rêve. Nous serions dépouillés de nos corps, de nos os harmonieux, bien sûr, chasseurs de l'air, mais non de nos œuvres, image de notre image, gants de notre présence, tours de guet, pyramides tronquées, observatoires astronomiques, escaliers en colimaçon, par où descendent en tournant les tournesols du ciel. Nous serions dépouillés de nos corps, de nos os harmonieux, mais non de nos chants, alliance de la lumière et de l'air, non de nos chroniques, alliance de la couleur et du temps, nom de nos œuvres, image de notre image, gant de notre présence. Moi, mémoire baignée de larmes, la poésie est mémoire baignée de larmes. Moi, mémoire baignée de songes, la gravure est mémoire baignée de songes. Moi, mémoire ensoleillée, la sculpture est mémoire ensoleillée. Moi, mémoire d'imbé de lumière, la peinture est mémoire d'imbé de lumière. Moi, mémoire de la mer, la musique est mémoire de la mer. Le guerrier perfide exhale sa parole magique, ses plumes parlent. Entre mes mains périr, entre mes serres périr, dans ma gorge périr, ceux qui engendraient des mondes de rêve, trempés d'eau, d'aveugles, sorciers tatoueurs des plus grandes impostures visuelles et sonores. Entre mes mains ils périrent, entre mes serres ils périrent, dans ma gorge ils périrent. Moi je dors sous les flamboyants, je hurle pour saigner le silence, je resplendis de tous mes crocs, et maintenant je suis en guerre avec les aigles, parce que j'ai de ma serre devancé canine, l'aigle des chiens enragés. Je lui arrachai sa proie, et ne trouvai point ce que je cherchais. Le réel et l'irréel, de la splendeur, le feu, avoir la lumière et n'avoir pas le feu, l'orphelinage du miroir, je grelotte baignée dedans, les miennes, celles des astres grelottants, et celles des fauves de ma suite, jaguar, puma, tapir, sanglier. Je grelotte, baignée dedans, sous mon dé de roseaux qui grelottent, cervelle de lune collée à des nuits chevelues, yeux aux visions absentes, collés telle calcomanie, au cristal des pupilles, la danse des queues des lièvres, tout le butin de la magie, de tatouages, de cirages lumineux et glacés, si ongle de silex venait. Mais où peut-il être, où peut être ongle de silex, mon lieu absent, celui qui à ma place commande lorsque je suis absent? Si mon lieu absent venait jouer à chatouiller les pierres jusqu'à les faire rire, le feu et le rire des pierres, jusqu'à leur arracher des éclats de rire d'or. Mais où peut être ce ongle de silex? En quelle dent du ciel ruminant, en quel bras de tempête, en quelle queue de foudre, en quel nuage, en quel brouillard, en quelle lange de rocher? Ongle de silex réunit son image de lieu absent avant d'exhaler sa parole magique. On entend ce que demande lieu absent, on entend ce que répond lieu absent. Si celui qui gratte l'écaille du poisson, gratte que je te gratte, gratte que je te gratte, écoute le rire de la mer. Si celui qui gratte des os de mort, gratte que je te gratte, gratte que je te gratte, gratte que je te gratte, entends le rire solitaire de tes ancêtres. Et si l'on veut chatouiller l'arbre, avec les mains barbouillées de miel, sur les brancheries des fruits au sucre délirant, et si l'on fait des chatouilles à l'eau, tombent des éclats de rire et de grêle, grattant des pierres de mes ongles, gratte que je te griffe, gratte que je te gratte, gratte que je te griffe, gratte que je te gratte, sautera le feu, le rire des pierres sautera, crépitera, roussira ce qui est autour et le reste. Mais quelle pierre ferais-je rire ? Quelle pierre chatouillerais-je? La pierre d'aimant, les galets, la pierre ponce? Quelle pierre ferais-je rire? Quelle pierre chatouillerais-je? Les basaltes, les onyx, les diorites profondes, les quartz miroitants, les jadéites aux chairs végétales, les porphyres au sang brûlant et la respiration minérale? Quelle pierre ferais-je rire? Quelle pierre chatouillerais-je? Mes ongles sur la pierre d'aimant, aimant point me dévore aimant. Mes ongles sur la pierre ponce, os blanc de squelette fluvial.
mes ongles sur les pierres plates, des frises luxueuses. Quelle pierre chatouillerais-je, quelle pierre ferais-je rire? Je chatouillerais la pierre coulevrine, je ferais rire la pierre de l'éclipse et de la foudre. Et de la pierre coulevrine et d'ongles de silex, gratte que je te griffe, gratte que je te gratte. Gratte que je te griffe, gratte que je te gratte, gratte que je te gratte. Jaillit le feu, le rire des pierres. Le rire des pierres demandèrent les aigles, perdus dans leur désert bleu. Va le ravir, épervier, va le ravir, ouragan ailé, va le ravir pour nous que nous y goûtions. L'épervier partit et revint, des étincelles dans le bec. Les aigles goûtèrent le rire des pierres et aussitôt le crachèrent. Amer, saumâtre, ongle de silex, voulut l'éteindre de ses pleurs coyotes. Craché par les aigles, sel, éclipse et foudre consuma la peau de miroir, d'eau de la terre. Forêts et villes inhabitées brûlèrent, au bord de fleuves qui laissaient se calciner pierres et coteaux, gencives saignantes et dents de cendres onctueuses, comme la distance que le Milan à fumée dorée apporte sur ses ailes depuis les terres australes. Des papillons de térébenthine s'envolaient des troncs de pin, des cataractes de sueur d'orchidées pleuvaient des bras des fromagers. Une poussière de feu tombait des chenets desséchés, baume bouillonnant des liquides ambar. Et au parfum des tamarins en flammes se joignait celui des cacaoyères, odeur de chocolat. Parmi les craquements d'os des sapotiers, les évéas tordus en colonnes élastiques, les arbres à gomme pleuvant de cheveux de lait, et les conacastes crépitants, rouge sang de chevelure arrachée, les matilisbottes endormis, presque minéraux, et les acajous de chair, déjà mous au contact d'une constellation qui avait perdu pied dans l'incendie du ciel et qui promenait maintenant sa jambe de feu dans l'incendie terrestre. Des baleines égarées en des mers tropicales, de phosphorescentes tauries de mer volantes, jouant au rodéo, lançaient des trombes d'eau pour enlacer le jaguar de l'incendie. Le jaguar au grinçant rubis, qui recouvrait sa férocité de comète affolée, en tombant sous le joug d'anneaux cristallins, des rodéos d'azur, l'assaut liquide qui l'emprisonnait, paralysé par la surprise. Juste le temps qu'il mettait à se rompre, à se débarrasser des lassos de l'eau convertie en fumée, tandis que les flottantes îles corsaires, aux yeux minuscules, arrivaient à enlacer avec de nouvelles et plus puissantes trombes d'eau, colliers de nœuds coulants, orbites dont le jaguar au grinçant rubis s'arrachait des flammes et des astres, contre la constellation du mirage, celle qui avait perdu un pied, la constellation de la distance, et contre l'armée de lacs bleus, retranchés dans la gueule des volcans les plus hauts, lacs qui, avant de choir en pièces, vaincus, évaporés, sautaient et enroulaient autour du jaguar de rubis avec lui galopé, transformés en serpents de flammes de turquoise. La terre fut soumise au châtiment des profondeurs. Après l'incendie, les pluies invisibles, le sol bouleversé, l'ouragan debout, les couteaux du soleil et l'ortie dans la chair vive, châtiment des profondeurs, pour avoir accueilli le premier barbare, non le dernier, la première bête humaine, le premier bourreau en mon pays de miel forgé. Oui, mais non, magie. Les oiseaux volent affolés sans savoir où se diriger. Les vents insensés heurtent la mer et la déchaînent. Il y a des arbres qui marchent, des arbres neufs emportés par les eaux, des pierres qui marchent, reflets de futures cités emportées par les eaux. Il n'y a pas de musique, dis-tu, et tu le déplores, chasseur de l'air. Le zinzante, à lui seul est toute la musique. 200 voix en une seule gorge, cristaux, bois, métaux et cordes. Et le garda-barranca au timbre de hautbois. Et les flûtes doubles et les flûtes triples de troupial, piques, alouettes, calandres, et l'entrechoquement de troncs creux, et le bussin marin, et le toun-toun du vent, et les grands capoquiers au coton de tonnerre. Musique, oui, mais non magie. Il n'y a pas de poésie, dis-tu? Tu le déplores, chasseur de l'air. La poésie cachée chante sans parole. C'est la fleur du cactus, si les flèches la voient, la fleur de la mate,
si la voix les aveugles et la fleur abstraite, si la voix des zéros aux yeux ronds, 300 000 regards de zéros ronds, 300 000 ans. Veux-tu plus de poésie, chasseur de l'air? Celle des sons chante dans le vent, pyrotechnie ailée de perrucherie, algarade, cris, glapissements et pauses ébahies, silence sonore aussi. Et bavardage de grenouilles et de singes, singes siffleurs de syllabes, salut pour les monosyllabes et onomatopées, aux souples empreintes, semences de l'infini clameur, la poésie. Poésie, oui, mais non magie. Il n'y a pas de peinture, dis-tu. Tu le déplores, chasseur de l'air, et les haras dans lesquels se défient des couleurs qui proclament toutes les couleurs, des vers tout neufs issus des vers les plus verts, avec les jaunes les plus jaunes des jaunes, ou les rouges rouges, les plus rouges rouges de tous les rouges. Tout l'arc-en-ciel en lutte violente, intense sans trêve, clair améthyste et saphir profond, blancs éclairs, mauves, violets, lilas, rose clair. Et les mosaïques dans lesquelles sont aux prises des bleus qui proclament tous les bleus, des bleus de pan bleu et toujours plus bleus, des bleus de lac bleu. Et les grandes chorchas dans lesquelles s'assaillent des incendies qui volent, tous les incendies, toutes les couleurs du feu sur leurs plumes, les flammes, les braises, les soleils de la foudre. Et l'oiseau noir dans lequel se battent des ténèbres qui crient, des deuils qui luttent, toute la noirceur du miel de Moreau, la noirceur toute ivresse de rêves, de fruits éteints. Et les colibris de safran blessés, le canard lutin tacheté de gris aux plumes, bleu ciel ou doré, veux-tu couleurs plus variées? Ô chasseur de l'air, et le joyau sang de l'oiseau rouge, et la plume chère des aigrettes roses, veux-tu plus beau coloris, ô chasseur de l'air, les oiselets jaunes, jaunes d'œufs de lune, et les papillons vivants orchidées, mosaïques ailées, veux-tu couleurs plus variées, ô chasseur de l'air? Couleur, oui, mais non magie. Il n'y a pas, dis-tu, de sculpture, et tu le déplores, ô chasseur de l'air? Et les lourds récifs, battus par les flots, à peine polis déjà submergés, face à l'océan qui sculpte des silhouettes de brume, des fétiches d'algues, des buccins, des monstres, des chevaux marins qui sans cesse se meuvent. Et les hauts visages des cordillères, profils, effigies, monnaies d'astres, sculptures de pierres, de nuées, de dunes. Sculpture, oui, mais non magie. Et les décorateurs de calebasses qui vêtent la nuit de tatouages d'or de toutes couleurs, et la nuée plume, les plumassiers te parlent, et le joyau du vent, les orfèvres te parlent. Les nuages te parlent, ô chasseur de l'air, les joyaux te parlent, ô chasseur de l'air. Avec des nombrils de soleil et de copal précieux. Les petits os de l'écho sur la langue de l'émissaire oublieux. Sur la langue de l'émissaire oublieux, le message des astres dieux aux pensées d'or. Que la brume se lève tôt, fleurant bon le tamarin, le peuplier, le succiné. Puisses-tu étendre leurs nappes sur les mots, et que soient créés les 4 mages du ciel, avec des nombrils de soleil et de copal précieux. Que soit de maïs noir le maïs enroulé, des sexes des serpents, ses cheveux, ses pupilles et son rêve. Que soit de maïs blanc le maïs enroulé de sperme et de la lune, ses dents, la chaux vive de ses cornets, ses os et ses ongles. Et que sa chair soit de maïs jaune, humectée dans l'eau douce, de la nuit étoilée, écorchée avec de la chaux vive, en aveugle coction, la chaux des yeux de l'ambidextre tatoueur. Celui qui fut détruit, avec ses éleveurs de monde de rêve, par l'homme d'argile, qui à son tour fut anéanti par le feu, le rire des pierres. Et ainsi fut créé l'homme des 4 magies, celui qui revêt des plumes vert-bleu, de quetzal et des fleurs couvertes de rosée, celui qui éclaire et brûle tel un pain résineux, celui qui fait resplendir les choses en ce pays de miel forgé. Tout fut visible, sauf le moment où cicatrisaient les nombrils avec des toiles d'araignées, de fumée de tabac, et mettre en leur repli avec le copal de la splendeur, et une fine poudre de paroles moulues, la magie des 3 moitiés. Par la magie des 3 moitiés, la moitié de ce que les choses enferment sort aimantée,
par la seule présence de l'homme des quatre magies, se détache des choses et pénètre au sein de celui qui la complète, avant de la restituer avec une moitié inconnue. Par la magie des trois moitiés, une moitié demeure dans les choses, celle qui se détache et qui revient aux choses, et la moitié inconnue qu'ajoute le magicien. Magicien, homme magicien. Magicien, homme magicien, il se manifeste dans la maison des 5 roses, où le temps n'est pas date, mais flèche. Dans la maison des angles, la maison à la mousseuse boisson de jocotte et d'hydromel. La maison des banquets qui, selon le chroniqueur, s'achevait par des pâtés en forme de colombier. D'où sortaient, quand on en rompait la croûte, bien dorée au feu comme de l'ambre, des colombes vivantes, qui, dans leur vol, saupoudraient de sucre chatoyant le rire des commensaux. Celui du copal du chant est là, et au-delà des mots. Ce n'est pas le chant par la parole, c'est la parole par la magie. Prometteur est son prodige. Celui du copal de la couleur est là, et au-delà des oiseaux à plumage, ce n'est pas la couleur par la couleur, c'est la couleur par la magie. Prometteur est son prodige. Celui du copal de la forme est là, et au-delà de la mer et du vent, ce n'est pas la forme par la forme, c'est la forme par la magie. Prometteur est son prodige. Celui du copal du son est là, et au-delà du coton des trilles, ce n'est pas le son par le son, c'est le son par la magie. Prometteur est son prodige. Le soleil mâchera sur le nombril du magicien du chant, encensoir garni de braises de mots, le copal de la poésie. Le soleil mâchera sur le nombril du magicien de la couleur, encensoir garni de charbon de lumière, le copal de la peinture. Le soleil mâchera sur le nombril du magicien de la forme, encensoir garni de pierres et de volcans, le copal de la sculpture. Le soleil mâchera sur le nombril du magicien du son, encensoir garni de braises acoustiques, le copal de la musique. Ils sont sacrés, prometteurs et leurs prodiges, tous les 4 en un seul corps, tous les 4 en un seul homme. Ils sont sacrés, prometteurs et leurs prodiges, tous les 4 en un seul corps, tous les 4 en un seul homme. Un opale à 4 têtes, non de forme arrondie, mais comme demi-lune, et face de lumière poreuse, presque visible, visible retenue en chaque demi-lune. Face mystérieuse, en apparence vide, tournant dans tous les sens, telle mobile sculpture, au vent de l'intelligence. Ils sont sacrés, prometteurs et leurs prodiges. Et si leur présence est défi, qui osera, chasseur de l'air, qui osera s'en prendre à ce 4 fois ciel, à 8 bras et 8 mains de palmier, et à la constellation de ses griffes, en coquille de lune et tranchant de canif, constellation de 40 miroirs, sur des doigts d'heureux mouvements. Qui osera s'en prendre à ce quadriciel, aux yeux invisibles, mais évidents dans la poussière lumineuse, de ces 4 visages demi-lune, soutenus par 4 coups au superbe port viril, 8 épaules de pierre de torrent, 8 jambes de tronc de bananier, qui élèvent les grappes des organes sacrés, et 8 pieds, langue munie de doigts, pour l'idiome de la danse. Tous les 4 en un seul corps, tous les 4 en un seul homme, qui pour marcher tourne comme un astre, suivi par la terre qui tourne tel tournesol, sous ses pieds, sous ses 8 pieds qui tournent, sous ses 8 pieds qui dansent, tous les 4 en un seul corps, tous les 4 en un seul homme, qui pour manger met en mouvement 208 dents et des molaires en porcelaine de maïs, et comment rassasier sa faim, qui commence par la couleur et se prolonge dans les saveurs. Il veut dévorer le soleil, il veut dévorer des montagnes, il veut dévorer des incendies, il veut dévorer le ciel. Et comment rassasier son odorat, penché à ses 8 narines, et son toucher d'aimants sidéraux, et sa peau souple de mer, qui sans se rompre permet que chacun des 4 aille de son extrémité magique au centre de la terre, et retourne à l'angle qui lui revient dans le ciel. Quand le soleil est passé par l'œil de maïs, instant où les masques percés
des statues des calendriers, respirent les résines sacrées du midi, où se fondent les miroirs au teint diaphane, et le magicien de la couleur situé à l'est s'empresse de colorier les tablettes, et le magicien de la forme situé à l'ouest brode la pierre avec le proche et le lointain de la lumière et de l'ombre. Et le magicien de la parole, situé au nord, ourdit le chant du copiste des louanges. Et le magicien du son, situé au sud, laisse entendre la mélodie de la ferveur et de l'outil. Artisanat occulte. Les poètes, copistes anonymes, talons du magicien du chant en sa maison du nord, élevèrent leurs plaintes jusqu'à la fleur en pétale, de l'oreille des chasseurs célestes. Le vol immobile de la poésie et ses dédoublements, en chant rituel, danse guerrière, jeu de mots, langage de cœur déifié est notre secret. Entendre pousser des pépinières de syllabes et les transplanter, des salivations à la strophe dorée, notre métier de penseur musicien, nous connaissons le pouls des pluies fouillantes. Par le dessin du calendrier et la calligraphie coloriée, polychrome des symboles et divination astrologique, mais délaissés par le magicien du chant. Nous ne sommes que par le cadavre, aux langues percées par des flèches de métaphores. À quelle liane de silence accrochent des campanules, des gouttes d'eau, des écailles de poisson, des fragments de verre, des morceaux de bois, des ongles de métal, pour essayer des nouvelles pluies sonores. L'invisible dos du magicien visible, celui du copal de la musique en sa maison du sud. Quel roseau perce-t-il, brûlé à petit feu, en quête du trille pathétique? Quelle pierre polie au tabac emploie-t-il pour lisser les peaux des tambours? De quelle liqueur de millénaire imprègne-t-il l'ocarine, la tortue, l'escargot, la pierre, pour les claviers des marimbas? Tacite la plainte des anonymes musiciens dont volent les questions jusqu'à l'oreille des chasseurs célestes, déambulés dans la maison du cactus lumineux, les peintres, statues sans pieds, tous yeux, comme le magicien de la couleur, en sa maison de l'Est, anonymes et absents. Eux dont la plainte montait à l'oreille des chasseurs, eux qui entraient et sortaient des bleus, du bois de Campêche, des roucouillés sanglants, des pourpres exquises ravies aux crustacés, de la mer du sud, des noirs onctueux, des blancs de chaux, des ocres argileux, des jaunes pollen ou poussière d'or, des verts d'émeraude pillés, des terres rouges sang, des fauves courbarils. Ils savent le secret des bois poreux, des tablettes à la surface imberbe, traitées au miel, à la cire ou au cérumen. Ils savent le secret des peaux souples et de celles en proie à la terreur que la mort a raidie, tacites, anonymes, absents, le cactus lumineux en leurs pupilles, la plainte en leurs peintures, et les tailleurs de pierre sur les océans de leurs yeux, des glaçons de pierre. Toujours navigue dans l'œil du tailleur de pierre un éclat qui dégrossit la masse, qui la transforme en un sillage effilé, qui lui ôte, ajourant son poids. Eux, tout est l'œuvre de leurs mains. Aussi se plaignent-ils d'oublier du magicien sculpteur. Ils dénoncent leur anonymat à l'oreille des chasseurs célestes. Non, elle ne suffit pas, la lumière du ciel, dans la chasse, au poil de la plume, et paisible, lent, sédentaire, dans les coffres en cuir de crocodile, scintillent les habits de cérémonie, témoignage de l'usure de leurs yeux. Les plumassiers parlent aux chasseurs, unis dans leur plainte aux tisseurs des sciences. Tant de symboles, de cabales, de sagesse, astrale et de calcul, sur les tissus sourdissent, unis aux décorateurs de calebasses, fleurant bon le miel acide. Les mains toujours endeuillées de vernis, et toujours éveillées, vives, alertes, dans l'emploi du poinçon pour tatouer les calebasses, et aux orfèvres enjôleurs de l'or, et aux potiers, ceux aux mains vides, où vont les vases, les récipients, les cruches, marmites et gargoulettes, pots et faïences vernissées. Vers quel éclair sans destin, vers quelles lèvres sans baiser, vers quel feu sans flamme, quel tremblement de terre les secoue, quelle eau exude leur pores assoiffés. Une rosée de larmes mouilla la fleur en pétales de l'oreille des chasseurs célestes, avant que l'iguane du soir enflât les nuages et que la nuit cherchât pour lustrer les rêves, les pommades qui sont gardées dans le vase des moelles. Les chasseurs célestes. Astres aux pensées d'or, yeux d'yeux,
Yeux d'yeux, or flamboyant, or titillant, or distante, étoile, yeux d'yeux, voilà notre proclamation, voilà notre défi. Chasseurs célestes, nous levons les étendards de la rosée noire, sueur d'artisanat, et partons vers le pays où il y a plus de fleurs que de terre. Brisez le pacte avec le papillon aux ailes de lave. Brisez les joyaux de l'amitié qui dans le ciel continuera à fêter son anniversaire. Nous partons à la chasse de Cadriciel, l'homme des magies, l'homme des 4 magies, l'homme des 4 nombrils de feu, brûleur des 4 copals précieux de la vie, poésie, peinture, musique, sculpture. Pour les seuls délices des oreilles et des yeux, des dieux penchés sur les trous de la nuit. Face à face, soit dit devant leur créateur, notre défi, notre proclamation entendue. Nous pourchasserons Cadriciel, car il tyrannise en ses demeures, situées aux 4 pétales de la rose céleste. Ceux qui sont ses talons, son dos, ses mains, ses ombres, ses copistes, ses parles cadavres, ses tributaires sans permettre, car cela ne plaît pas aux yeux, et oui, Dieu, qu'ils quittent leur prison et exhibent la splendeur de leurs arts sur les places publiques. Face à face, soit dit devant leur créateur notre défi, et entendu notre proclamation. Nous partons vers le pays des miroirs, la région où il y a plus de fleurs que de terre. Nous partons pour chasser Cadriciel, sans connaître son nom, sans connaître sa danse, sans connaître son masque, sachant que les rivières de son sang ne sont pas navigables pour les bateaux de la mort. Nous partons à la chasse de l'homme des magies, 4 fois ciel, celui qui pleurera une lave de volcan pour effacer la rosée noire de nos étendards, sueur d'artisanat. Chasseurs à terre, tel fut le cri, et descendirent du ciel sur les vaisseaux de plumes le chef et ses horizons aigles. Le chef des chasseurs, aigle des arbres, celui aux vertes empreintes dessinées sur la terre, qui savoure les vertes empreintes que dans leur marche laissent les arbres. Le vent se lève et n'en finit pas de lécher les feuilles, les joignant, les séparant, les faisant tourbillonner. Feuilles vertes du chef des chasseurs. Aigle des arbres, aigle au cerf plongé au sein d'une tempête de vertes empreintes, son corps hors de coin, enduit de graisse de cerf, l'écu au bras tatoué de serpents verts, et la flèche de plume de Quetzal vers le midi pointé. 4 étaient les magies, 5 étaient les chasseurs, aigle au l'empire de soleil, celui aux jaunes empreintes dessinées sur la terre, qui savoure les jaunes empreintes que dans leur marche laissent les étoiles filantes. Le vent se lève et n'en finit pas de lécher de titillantes orfèvreries. Ancien chasseur des 400 chasseurs étoiles, aigle au l'empire de soleil, jaune ses cheveux de miel sur ses épaules, sous des cascades de plumes d'or, de constellations humides son écu, de lumière qui s'éteint et qui brille la pointe de ses flèches, de sa flèche qui s'éteint et qui brille vers le couchant pointé. 4 étaient les magies, 5 étaient les chasseurs. Aigle des songes, celui aux noires empreintes dessinées non sur terre mais dessous, chasseur qui tête en bas, sous la terre chemine, savourant de noires empreintes. Le vent se lève et n'en finit pas de lécher la poussière, de lécher les noires empreintes des disparus. Aigle des songes, de brise, de ténèbres ses plumes, d'ardoise son écu, de lave la pointe de ses flèches sans yeux, de sa flèche aveugle pointée vers le cœur de la nuit. 4 étaient les magies, 5 étaient les chasseurs. Aigle de feu, celui aux rouges empreintes dessinées sur la terre, qui savoure les rouges empreintes que dans leur marche, vers le soleil, les cœurs impriment. Le vent dresse sa langue et n'en finit pas de lécher des traces de sang, dans des abattoirs, sur des champs de bataille, des autels de sacrifice. Aigle de feu, ses oreilles, papillons vermeils dans l'incendie de son plumage, de braise inextinguible son écu, de flammes ses flèches, sa flèche de liqueur de soleil vers l'orient pointé. 4 étaient les magies, 5 étaient les chasseurs. Aigle des nuages, celui aux blanches empreintes, demi-lunes dessinées sur la terre, qui savoure des brouillards avançant avec leurs pieds de plume. Le vent dresse sa langue et lèche des bateliers d'argent. Blanche ses plumes, blanche sa peau, blanche ses dents. Aigle des nuages, corpulent et presque sans poids, de neige son écu, antarctique son arc et sa flèche polaire.
vers la lune pointée. 4 étaient les magies, 5 étaient les chasseurs. La chasse. Mes empreintes sont émeraude d'eau. Je suis chef de chasseur, chef de flèche ciel. Voilà ce que je suis, chef de chasseur céleste. Mes empreintes sont émeraude d'eau. Comme le quetzal, tu poursuis, je poursuis. Ah, si je m'arrêtais. Hélas, si tu t'arrêtais, la terre se nourrit d'empreintes, la vie près de la mort, en tes empreintes de fleuves d'eau soleil. Empreintes, empreintes. La terre se nourrit d'empreintes. Elle, le ciel se nourrit d'elle. Mes empreintes, pollen de fleurs jaunes, sans mes empreintes, il n'y a que néant. Rien ne tourne, voilà ce que je suis, celui qui tourne. Mes empreintes sont tournesols qui brillent. Comme le soleil, tu poursuis, je poursuis. Ah, si je m'arrêtais. Hélas, si tu t'arrêtais, la terre se nourrit d'empreintes, la vie près de la mort, en tes empreintes, chapelées de reflets. Empreintes, empreintes. La terre se nourrit d'empreintes. Elle, le ciel se nourrit d'elle. J'imprime mes empreintes, ailes de noirs papillons. Sans mes empreintes, rien ne va au-delà de la vie. Voilà ce que je suis, celui qui va au-delà de la vie. Mes empreintes sont ailes d'obsidienne qui volent. Comme la nuit, tu poursuis, je poursuis. Ah, si je m'arrêtais. Ah, si tu t'arrêtais. Il y a un collier dont les yeux nous voient du haut du ciel. La vie près de la mort. En tes empreintes de collier qui regardent. Empreintes, empreintes. La terre se nourrit d'empreintes. Elle, le ciel se nourrit d'elle. Sans mes empreintes, eau de lune enlunée, la mer mourrait, et celui qui fume du tabac dans les éclipses perdrait les yeux dans la fumée. Voilà ce que je suis, celui qui accompagne la mer dans les marées, et le fumeur dans les éclipses. Comme la lune tout poursuit, je poursuis. Ah, si je m'arrêtais. Hélas, si tu t'arrêtais, la terre se nourrit d'empreintes, la vie près de la mort, en tes empreintes d'éclipses et de marées. Empreintes, empreintes, la terre se nourrit d'empreintes. Elle, le ciel se nourrit d'elle. Jaguar au pas d'oignon rouge, mes empreintes vont du cœur jusqu'au soleil. Voilà ce que je suis, l'empreinte du sang qui palpite, jaillit du bûcher des poitrines jusqu'au solaire incendie. Comme le sang tu poursuis, je poursuis. Ah, si je m'arrêtais. Hélas, si tu t'arrêtais, la terre se nourrit d'empreintes, la vie près de la mort, en tes empreintes aux pieds ensanglantés, empreintes, empreintes. La terre se nourrit d'empreintes, elle, le ciel se nourrit d'elle. Ah, si je m'arrêtais, ah, si tu t'arrêtais. Tel le quetzal, je poursuis, tu poursuis tel le soleil, telle la nuit, je poursuis, tu poursuis telle la lune. Comme le sang, je poursuis, tu poursuis tel le quetzal, tel le soleil, je poursuis, tu poursuis telle la nuit. Telle la lune, je poursuis, tu poursuis comme le sang. Ah, si je m'arrêtais, ah, si tu t'arrêtais. La terre se nourrit d'empreintes de maïs qui donnent la lumière. Un seul maïs et tout le soleil radieux, d'ailes de quetzal qui changent la couleur du ciel. Un seul quetzal et tout le ciel vert, de filets de pluie, de filets de sang. La terre se nourrit de sang. La vie et la mort dans les empreintes des chasseurs. Empreintes, empreintes. La vie et la mort, empreintes, empreintes. Empreintes de crépuscule au buste rouge, empreintes. La vie et la mort, empreintes, empreintes. Empreintes d'aurore à face jaune, empreintes, empreintes. La vie et la mort, empreintes, empreintes. Empreintes de joyaux, de plumes de héron, empreintes. La vie et la mort, empreintes, empreintes. Empreintes de poussière d'obsidienne, empreintes, empreintes. Ah, si tu t'arrêtais. Ah, si je m'arrêtais. Ah, si tu t'arrêtais, tu verrais disparaître les empreintes, la nourriture de la terre, dans le miroir d'un animal qui les dévore, un animal qui change de couleur selon l'empreinte qui l'emporte. Ah, si tu t'arrêtais. Ah, si je m'arrêtais. Ah, si tu t'arrêtais, tu verrais l'animal qui change de couleur selon l'empreinte qui l'emporte. Miroir d'écume ensanglanté, s'il ravit l'empreinte rouge. Miroir d'écume ténébreuse, s'il ravit l'empreinte noire. Miroir d'écume solaire, s'il ravit l'empreinte jaune. Miroir d'écume lacustre, s'il ravit l'empreinte verte. Miroir d'écume diamantine, s'il ravit l'empreinte blanche. Ah, si je m'arrêtais. Ah, si tu t'arrêtais. Aigle des arbres, lève sa flèche de chef et harangue les chasseurs. Horizon aigle, archer du ciel, flèche ciel, plume, aile sur la tête, plume, aile sur les épaules, plume, aile sur les bras, plume, aile sur les pieds, tête muée,
épaules montagne, bras horizon, pieds devant. Céleste chasseur aux empreintes perdues, quelqu'un parle dans la demeure au cœur qui bat, quelqu'un crie dans la demeure au cœur qui bat, quelqu'un clame dans la demeure au cœur qui bat, quelqu'un annonce le danger de l'animal qui ravit nos empreintes. Peau d'éclair qui en cendre d'incendie transformera les empreintes dorées de l'archer jaune. Peau d'affluent qui en reflet d'eau transformera les empreintes d'archer vert. Peau de lune qui changera en fumée les empreintes du chasseur aigle blanc. Peau de minuit qui effacera les empreintes du chasseur aigle noir. Peau de champ de bataille qui ne laissera même pas de cendres des empreintes du chasseur aigle rouge. Quelqu'un parle, quelqu'un crie, quelqu'un clame dans la demeure au cœur qui bat. Quelqu'un annonce le danger du ravisseur d'empreintes, un petit caïman à hautes pattes, queue préhensible, œil unique, immobile. Quelqu'un parle, quelqu'un crie, quelqu'un clame dans la demeure au cœur qui bat. Quelqu'un annonce le danger de l'animal qui vit sans se nourrir, de l'animal qui change de couleur, selon l'empreinte qu'il reflète, miroir de queue, griffes pointues et un œil unique, immobile. Quelqu'un parle, quelqu'un crie, quelqu'un clame dans la demeure au cœur qui bat. Quelqu'un annonce le danger du miroir qui ne boit pas d'eau, du miroir qui ne mange pas. Que nourrit l'air de l'animal à peau de miroir qui s'embrase, perd son sang, reverdit, nie la lumière, sevé de neige selon l'empreinte qu'il reflète. Peau saphir, peau corail, peau jadéite, peau aimant, peau perle. Quelqu'un parle, quelqu'un crie, quelqu'un clame dans la demeure au cœur qui bat. Aigle des arbres lève sa flèche de chef et harangue les chasseurs. Quadriciel, l'homme des magies, miroir trompeur, grand arc-en-ciel, dévore nos empreintes. Que sont les empreintes, chasseur aigle? Répond de la demeure au cœur qui bat. C'est pourquoi ceci soit dit devant la lumière, devant les capoquiers, devant les éperviers. Si le miroir trompeur, grand arc-en-ciel, dévore nos empreintes, ceci soit dit devant la lumière, devant les horizons, aboli sera notre mémoire, il ravit notre absence. Quelqu'un parle, quelqu'un crie, quelqu'un clame dans la demeure au cœur qui bat. Si la pluie de tes flèches l'arrêtait, si la pluie de mes flèches l'arrêtait. Le plus lumineux des chasseurs, celui au resplendissant l'empire de soleil, décoche les premières flèches, croit blesser l'animal qui change de couleur, et va ramasser la proie éblouie seulement par l'éclat qui s'éteint et s'allume dans les yeux de ses flèches l'empire. Si la pluie de mes flèches l'arrêtait, si la pluie de tes flèches l'arrêtait. Aigle de feu accourt en un éclair, crie, saute, caracole, décoche ses flèches de flamme, mais non plus n'atteint le but, leurré par les couleurs changeantes de l'animal qui fuit. Si la pluie de tes flèches l'arrêtait, si la pluie de mes flèches l'arrêtait. Aigle de nuée se glisse avec prudence, à la pointe de sa flèche le secret du silex transparent. S'il le touche, il le transformera en cristal, et changé en cristal, il suffira de le réduire en pièces pour en finir avec Quadriciel, sans répandre de sang. Mais le devant, ce chasseur de rêves, en plume de ténèbres, à son arc nocturne, à sa flèche, à la pointe d'ardoise ténébreuse. Il tire et touche la cible à l'œil fixe. De l'animal qui se vide de son sang par la cornée, la seule partie vulnérable de son corps, la cible de son œil, où les couleurs sommeillent, il pâlit, perd ses couleurs, son sang, hélas, son sang d'arc-en-ciel, le vif argent de son sang de miroir tournesol, il tremble, rampe, les couleurs sont le sucre du sang, il remue la queue préhensible qui interroge. S'accrocher, mais où? Aux empreintes, aux nuées, aux arbres, aux aboiements de la lune qui traque, aux volcans à longues tresses, à leurs tresses de lave roussie, aux éclairs sonores, feuilles mortes, par où s'approche en bondissant le chasseur de rêves pour ramasser la proie agonisante, la petite bête blessée. Moi j'ai été, moi ma flèche, moi j'ai été, moi ma flèche. Le cataclysme pétrifia le silence, qui aujourd'hui encore est pierre à bâtir l'éternité. Quand il a été réduit en pièces dans les mains, ganté de noir du chasseur de rêves, l'animal à peau de miroir, qui changeait en écheveau de liquides cristaux, fuit sans bruit d'abîme en abîme, silencieuse cataracte irisée, chute d'eau multicolore, chatoyant fleuve, papillon, fleuve, pierre vive, fleuve, crépuscule, grenat, fleuve opale, fleuve perle, fleuve lapis-lazuli,
fleuve améthyste liquéfié, fleuve émeraude en filon, fleuve or liquide, fleuve verroterie, fleuve qui forme un lac de peau de miroir, lac qui change de couleur à chaque instant, à chaque vague, à chaque coup de lumière, à chaque coup de vent. Le temps s'arrête sous les pieds des chasseurs qui tournent au sommet de la cordillère, sans oser descendre vers le lac, qui change de couleur. Ils tournent dans le tourbillon de leur respiration de tournesol, de tourne-ciel, de tourne-nuage, de tourne-mont, tourne sans oser descendre vers le lac. Tourne, non chasseur, rose nuée sur les montagnes. Date de pierre. Si les chasseurs célestes descendaient, transcrire en mes miroirs leur langue empourprée, fumer avec moi le blond tabac haché qui tombe du titillement des étoiles, nous parlerions une langue du miroir. Au lieu de mots qui épandraient en mes os leurs images. Copier une image, c'est la saisir, et il est si aisé de se comprendre avec des images, sans mots, avec la pensée transformée en souffle de couleur. Si les chasseurs célestes descendaient, transcrire en tes miroirs leur langue empourprée, fumer avec toi le blond tabac haché, qui tombe du titillement des étoiles, nous parlerions une langue du miroir. Au lieu de mots, ils épandraient en mes os leurs images. Copier une image, c'est la saisir. Il est si aisé de se comprendre avec des images, sans mots, avec la pensée transformée en souffle de couleur. Si les chasseurs célestes descendaient, transcrire en tes miroirs leur langue empourprée, fumer avec toi le tabac blond haché, qui tombe du titillement des étoiles, nous parlerions une langue de miroir. Mais le poisson qui en chaque mouvement sauve sa vie des hameçons qui l'assiègent, quelques-uns à 4 cochers, pénètrent déjà ton ouïe. Dans tes oreilles entourées d'ondes circulaires, anneaux de plumes de cristal, et tombent dans les filets de ton esprit avec notre proclamation de guerre. Le poisson qui, pour chaque mot, doit faire des milliers de mouvements afin d'échapper vivant aux hameçons, qui l'assiègent, certains à 4 crochets, nage à présent dans mon ouïe, messager de guerre, dans mes oreilles entourées d'ondes circulaires, anneaux de plumes de cristal, et c'est pourquoi il vaudrait mieux que les chasseurs célestes s'approchent de mes miroirs. Alors, sans danger pour le poisson, par les hameçons cernés, nous nous comprendrions avec des images. Notre parole, notre proclamation, ceci soit dit face aux cieux, face à la terre, demande d'abord qu'on livre, quadriciel, celui au copal magique. Celui qui fit aux 4 nœuds du foulard, créé pour les yeux Dieu, uniquement pour les yeux Dieu, et à la mesure des yeux Dieu. Dévoreur de sculpture et de peinture, les arts visuels de la couleur et de la forme, et crée les arts auditifs du son et du chant pour les ouïes Dieu, uniquement pour les ouïes Dieu, et à la mesure des ouïes Dieu. Dévoreurs de musique et de poésie, au détriment d'artistes condamnés, parce qu'ils ne mettent pas leur art en mesure, à être aveugles, sourds, muets, manchots, anonymes et absents. C'est pourquoi, face à l'étendard de rose et noir, sueur d'artisanat, inscrites les dates de pierre dans notre proclamation de guerre, et captifs les horizons, pumas et jaguars, nous tiennent compagnie, nous descendons tels des éclairs, de pieds de tambour tonnerre, demander au lac la remise de canariciel, cachée dans ses eaux aux chatoyantes couleurs. Comme la peau de miroir du ravisseur d'empreintes, qui blessé à mort échappa aux mains du céleste chasseur nocturne. Tempête d'oiseaux, tempête de nuages, tempête de flèches, danse le chasseur leurré, danse le chasseur de rêves, constellé d'astres son panache, fumante d'étoiles ses ténèbres. Tempête de plumes, tempête d'empreintes, tempête de flèches, danse le chasseur leurré, danse le chasseur de rêves à la tête des chasseurs, qui descendent des hautes montagnes vers le lac d'azur endormi. Tempête d'oiseaux, tempête de nuages, tempête de flèches, tempête d'empreintes, danse le chasseur leurré, danse le chasseur de rêves, constellé d'astres son panache, fumante d'étoiles ses ténèbres, flèche noire, noire, empreinte noire, noire, jouxtant le chef flèche verte, verte, empreinte verte, verte. Chef main, aile, vestibule du ciel, geste bleu. Non loin, à la portée de nuages, du chasseur du sud. Flèche blanche, blanche, empreinte blanche, blanche, suivie des empreintes de sang. Du chasseur qui regarde l'Orient. Flèche rouge, rouge, empreinte rouge, rouge. Et à l'arrière, le chasseur jaune, avec sa flèche au couchant pointé. Tempête de flèches, tempête d'empreintes, tempête qui danse par des chemins accrochés aux nuées, entre des précipices, en coton de nopal,
Chenée, pénombre de goudron brûlant, brouillard de lait respirable, fleurs sans racines, mousse aquatique, ruisseau d'eau bègue parmi les pierres, et chevreuil à douces narines qui flairent le silence, flagellé par les cils des pins. Tempête qui danse, tempête de flèches, tempête de plumes, tempête d'empreintes, noire, rouge, verte, blanche, jaune. Terre plantée de fleurs qui enserrent le lac, sans se pencher sur ses miroirs. Le lac qui enfonce une peau et qui en prend une autre, enfonce sa peau lacustre et prend sa peau de ciel, enfonce sa peau de ciel et prend sa peau de volcan, enfonce sa peau de volcan et prend sa peau de sable, enfonce sa peau de sable et prend sa peau d'acier, enfonce sa peau d'acier et prend sa peau de charbon. Tempête qui danse, tempête de flèches, tempête de plumes, tempête d'empreintes, noire, rouge, verte, blanche et jaune, arc-en-ciel détaché en 100 pieds de couleur vers le miroir lumineux, en 100 pieds de couleur de substance, nuée, soleil, sève, chlorophylle, les végétaux, sang de cacao, filets de racines, vivier d'haleine, sulfate, volcan effervescent, ricin, verdâtre, au piquant calciné, chayotte et manioc, tubéreuse ruminante, à 4 estomacs et plus, baume, résine, ruche souterraine, granit de granit, d'opacité d'argent chaque guêpe, frelon, papillon, reptile, jonc, poisson, grenouille, crapaud, escargot baveux, serpenteau au poil d'eau. En mes miroirs, tu te verras plus lumineux, dit le lac à l'arc-en-ciel. 1000 pattes géants qui, à pas colorés, s'approchaient. En mes miroirs, tu te verras plus lumineux. Mais tête en bas, on ne peut vivre, lui répondit l'arc-en-ciel. 1000 pattes géants avec la voix des 5 chasseurs. Et comment, en mes miroirs, demeure le ciel, les montagnes, les saules, les volcans, dit vite le lac dans son va-et-vient houleux. Tête en bas, demeure en mon sein de cristal, le soleil, la lune, les étoiles. Et si tu te penches sur mes miroirs, tu cesseras d'être ce que tu es, 1000 pattes dans les nuages dessinés, fiction de pluie et de soleil, et tu deviendras serpent étincelant, serpent à plumes bariolées, lové au fond de mes eaux belles déployées. Si je me penchais sur tes miroirs, cria l'arc-en-ciel, tu me changerais, comme tu changes, toi, égreneur d'émeraude, toujours heureux, car jamais tu n'es le même dans la houle de tes calendriers, dans tes miroirs par des horloges de bulles transpercées. Retourne donc à tes dattes de pierre, cria le lac, pauvre lambeau d'arc-en-ciel, 1000 pattes bariolées, fiction de pluie et de soleil, avant que les étoiles sautent de mes miroirs pour mettre à coups de bec d'or en pièces ton image. Tête en bas sur le lac immobile, la courbure profonde du ciel transformée en hamac d'étoiles titillantes. Les volcans tête en bas, pyramides inversées, les arbres au larmoyant plumage, tout tête en bas, excepté les chasseurs, les archers du ciel. Aigles horizon qui cachaient leur image, au miroir ravisseur d'empreintes, au lac immobile sans vagues, sans ergots, eau de mosaïque sombre dans les creux, eau d'aras bleu sur les rives lucides, eau de vertes perruches à l'ombre des saules, eau de canards de nickel ou d'écume de colombe, sur les plages où s'arrêtèrent les chasseurs, avant l'assaut, leurs empreintes en éventail lumineux qui transformaient le lac, refuge des artistes uniques, en miroir de queue de paon. Racine errante de la fleur de l'air, racine errante de la fleur de l'air, que rêvent les chasseurs. Aigle de feu, racine d'arbre de sang, rouge ses empreintes sur l'éventail d'empreintes qui fait le tour du lac avant l'assaut. Rêve qu'il incendie l'eau, le plus terrible des cauchemars, comme augure l'eau en flamme. Pour brûler Quadriciel, l'homme des magies, qui transformé en mannequin de paille, fuit les rouges miroirs. Racine errante de la fleur de l'air, que rêvent les chasseurs. Aigle des songes, racine de calebassier, noire ses empreintes sur l'éventail d'empreintes qui fait le tour du lac avant l'assaut. Rêve qu'il frappe à nouveau l'œil magnétique, légèrement doux de l'animal miroir. Ravisseur d'empreintes, proie qui déjà blessée échappe à ses mains et se transforme en lac. Racine errante de la fleur de l'air, que rêvent les chasseurs. Aigle des nuées, racine d'arbre allé, blanche ses empreintes sur l'éventail d'empreintes qui fait le tour du lac avant l'assaut. Rêve qu'une tempête de grêle met en fuite Quadriciel, l'homme des magies, transformé en un pantin de givre, pantin à 4 têtes, 8 bras, 8 jambes, 8 pieds. Racine errante de la fleur de l'air, que rêvent les chasseurs. Aigle des l'empire,
Racines de racines, jaunes de mer cacao, jaunes ses empreintes sur l'éventail d'empreintes, qui fait le tour du lac avant l'assaut. Flèche qui s'éteint et s'allume pointée, vers le couchant rêve que d'un éclair. De tournesol saute l'homme des magies, transformé en épi de maïs jaune. Racines errantes de la fleur de l'air, que rêvent les chasseurs. Aigle des arbres, racines de racines du pays vert, vertes ses empreintes sur l'éventail d'empreintes qui fait le tour du lac avant l'assaut. Flèche de commandement vers le midi pointé, rêve qu'il frappe quadriciel, qu'il frappe et emporte quadriciel, l'idole empaquetée au sein de ses entrailles, idole de lave transparente, œil Dieu formé par la pluie. La danse des chimères. Notre parole que voilà, notre voix, notre défi, notre manifeste. Les astres ne monteraient pas au ciel sans être sculptés. Et qui les sculpte? Moi, sculpteur d'astres en ma maison de l'Ouest. La musique naît, oui, comme les sources, les cascades. Elle n'a besoin d'autres oui. Les ouïs Dieu et mes ouïs suffisent. Elle naît avec de petites oreilles de cristal et d'écume et se recrée elle-même. À quoi bon la faire parvenir à des ouïs qui ne la courtiseraient pas comme je le fais, moi, en ma maison du Sud? Quel vaisseau se lance sur la mer des ténèbres, souterraine, sans être peint, et qui le peint? Qui décore les grottes et cavernes qui voguent dans les profondeurs sous la terre? Sinon moi, et les nuits, monteraient-elles au ciel sans être tatouées d'or? Et qui les vêt de tatouages de calebasse? Sinon moi, peintre, graveur, décorateur de calebasses en ma maison de l'Est. Et les dieux, malgré leur contexture de pierre, leurs yeux qui lancent du feu de phosphore volcanique, leurs dents de caïman, leurs griffes de jaguar, leur peau d'ocelot, leur nez dont les colibris imitent la respiration, et leur cœur qui exige que la vie se recrée avec d'autres cœurs sans moi, existerait-il? C'est moi qui les nourris de mes chants et poèmes dans ma maison du Nord. Notre voix que voilà, notre parole, notre défi, notre manifeste. Ainsi parlèrent, réunis sur le lac bleu, chante Copal, celui de la maison du Nord, tonne Copal, celui de la maison du Sud, peint Copal, celui de la maison de l'Est, sculpte Copal, de la maison de l'Ouest. Le lac brille, on entend sa voix, il mâche son Copal. Les chasseurs parlèrent avant de commencer la danse. Mais puisque les dieux veulent se nourrir de leurs créatures et n'existeraient pas si leurs créatures en vivant ne les nourrissaient pas. Exister, c'est nourrir les dieux. La peinture demande l'aliment des yeux et n'existerait pas si les yeux ne la nourrissaient. C'est en voyant seulement qu'on peut nourrir la peinture. Et voir n'est pas seulement voir avec les pupilles des yeux Dieu, mais voir avec les yeux de tous ceux qui voient. Et la poésie demande l'aliment de l'ouïe, et n'existerait si l'ouïe ne la nourrissait. C'est en entendant seulement qu'on peut nourrir la poésie, et la sculpture demande l'aliment des yeux, et n'existerait si les yeux ne la nourrissaient. Seulement le regard peut nourrir la sculpture, la musique demande l'aliment de l'ouïe, et n'existerait si l'ouïe ne la nourrissait. C'est en entendant seulement qu'on peut nourrir la musique, et entendre n'est pas entendre avec seulement l'ouïe des ouïes Dieu, mais entendre avec l'ouïe de tous ceux qui entendent. Mais voici qu'ils entraient à présent dans la danse, 9 tours, 9 fées autour de la parole, archées empreintes de sang, fléchées la poésie par ses flèches rouges. 7 tours, 7 fées autour du son, archées empreintes de nuées, fléchées la musique par des flèches plumes d'aigrettes. 13 tours, 13 fées autour de la forme, archées empreintes d'ombre, fléchées la sculpture par des flèches de ténèbres. 4 tours, 4 fées autour de la couleur, archées empreintes de soleil, fléchées la peinture par ses flèches jaunes. Tintinabulante, liane, au diadème du combat. Clameur, cris, choc de boucliers, et le vertigineux va-et-vient de guerriers mouches multipliés par le flux du combat, guerriers sauterelles, guerriers bolides empanachés de feux de comètes, guerriers reflets lumineux mis en pièces dans l'eau, parcourus de langues de feu, langues de serpent, bulles papillaires, incendie dans les joncs, flèches que le lac blessé ne parvient à décocher. Agaïé, blessé, agaïé, agaïé. Le lac blessé, sans arriver à décocher ses joncs, contre la pluie de flèches de rosée noire des chasseurs célestes. Agaïé, agaïé, blessé vague après vague, piqueté de la noire rosée,
Des flèches vertes, blanches, rouges, noires, jaunes, et blesser ces houles batailleuses, ces liquides guerriers, qui vont opposer leur poitrine de buccin de cristal aux chasseurs qui dansent, après la danse des flèches, la danse des chimères. Agaïé blessé, le lac blessé, vague après vague, blessé, vague après vague, picore, par des flèches rouges, noires, vertes, blanches, jaunes, vertes, blanche, rouge, noire, jaune, noire, rouge, verte, blanche, jaune. Agaïé, mélagage, mélagage. Le vent blessé, le vent aussi blessé, mélagage, mélagage. Le vent blessé, et blessé les arbres couverts de cadavres, de fruits percés par des dards, faits de becs, de haras blancs, lancés des arcs, sourcils de neige du chasseur du sud. Aigle des nuées, blanc son collier, blanc son panache, blanches ses flèches. Bec de haras blancs, haras de givre, qui picorent des fruits, des fleurs, des feuilles, des nids. Aïe, agakamaï, agakamaï. Blesser le vent, mélagage, mélagage. Blesser le lac, agaïé, agaïé. Le lac changeant de couleur, ton chatoyant, lueur chatoyante, ombre chatoyante, houle chatoyante. Animal à peau de miroir, fléché à nouveau par le chasseur de rêves, qui arrache à ses mains gantées de tournesol noir, au lieu de dards, de gros lots de lune, bruit qui frappe, fracas qui tue les colibris. Oiseau-mouche, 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 disent en tombant les colibris, sans troubler le silence buveur de sang qui accompagne le chasseur emplumé de rouge, celui à la peau de sapote, aux oreilles vermeilles, la liqueur de cacao mêlée de poudre d'incendie, l'échauffe et immortelle est la victime. Il enivre mortellement de ses flèches, de plumes de haras de feu. Aïe, agakamaï, agakamaï. Le vent blessé, mélagage, mélagage. Blessé avec des plumes de haras de feu. Aïe, agakamaï, aïe. Aïe, agakamaï, agakamaï de feu, agakamaï. Et blessé le lac, agayaï, agayaï. Par des flèches de couleur, tempête d'arc-en-ciel de flèches de couleur, lancer des arcs des chasseurs horizon aigle, de la couleur de leurs flèches, leurs panaches, de la couleur de leurs panaches, leurs empreintes, leur plumage, leurs rondaches, leurs tambours, leurs colliers, leurs bijoux, flèches pointues, avec des plumes de boucles parfumées, frappées sans donner la mort, frappées et parfumées sur le lac fléché, l'image du captif quadriciel, agaïé, haï, agaïé. Le lac captif aussi, et avec le lac le ciel. Aïe, agaïé, agaïé. Lac, ciel et quadriciel, captif du miroir d'eau, pieds et mains liés au plus profond par des chaînes de fleuves souterrains, affluents de douces émeraudes, et sur la surface à des îles d'une verdeur printanière, îles qui flottent et disparaissent selon le caprice du lac, îles sur lesquelles appuie ses pieds l'archer vert, aigle des arbres, chef des chasseurs, en encochant sa flèche, plume de Quetzal. Sur l'arc de sa palpitation et en la décochant vers le soleil. Flèche qui, en montant dans l'azur, descend sur le miroir du lac. Pour frapper, quadriciel, agaïé, agaïé. Quadriciel, blessé, blessé par le reflet d'une flèche sur l'eau. Aïe, agaïé, agaïé. En vérité blessé, blessé par le reflet d'une flèche qui, déchirant ses chairs de lave transparente, dénoue copal, soleil, nombril, son, magie, écume, bulle, parole, tatouage, couleur, haras de givre, haras de feu. Agakamaï, agakamaï, le vent, le vent, le vent, mélagage, mélagage, le vent déchaîné, dénouer les écumes, les nombrils, les soleils, les copals, les magies, les bulles kabbalistiques. Les bulles que prirent les astres-dieux aux pensées d'or pour faire l'homme des 4 magies. 4 têtes, 8 bras, 8 yeux, 8 mains, 8 jambes, 4 cœurs. L'homme 4 fois nombril, 4 fois viril, 4 fois artiste, peintre, sculpteur, musicien, poète. L'homme de 4 magies du ciel, qui en vérité était de bulles d'eau de maïs. Et tout son art était de bulles, fleur qui vécut en ses mains et au-delà de ses mains, l'instant de toutes les bulles, de toutes les espèces éphémères. Musique de trous de bulles, la mélodie de son roseau, musique de vide bouillonnant, le toun-toun des troncs creux, et musique a donné le frisson, l'explosion des petits globes d'air sonore à la surface des claviers des marimbas.
et tout son art de bulle, fleur qui vécut dans ses mains et au-delà de ses mains, l'instant de toutes les bulles, de toutes les espèces éphémères, sa poésie de bulles de sang gardée aux tempes par les quetzals piqûres des pompons sacrés, monte de la coction du tropique du cancer et fait s'évanouir des fleurs de sucre, des soupiraux de miel. À tout ce qui pullule, à tout ce qui existe, réel ou dessiné par des miniaturistes, qui couvrent d'une écriture effervescente des peaux et des écorces couleur d'os. Et tout son art de bulle, mur décoré de quetzals peints, mur décoré de serpents peints, figures peintes à vif sur le mortier, et puis traitées au doux or de l'atmosphère, temple de jaguars qui nagent dans des bulles de pierre, chiffres de calendrier, bulles rondes de la mathématique des constellations, et tout son art de bulle, fleur qui vécut dans ses mains et au-delà de ses mains, l'instant de toutes les bulles, de toutes les espèces éphémères. Pilatoris, souple, après la bulle de caoutchouc, qui passe à travers l'anneau solitaire du jeu de pelote, image fugitive de son art de roulade, de son art de bulle à présent meurtri. Délier les mondes, dissoutes les substances, dénouer les confins, désaimanter les quatre coins du ciel, effeuiller les fleurs, mis en pièces les oiseaux, la pluie égrène ses épis, emprisonne le lac dans les geôles de fil. Et le livre à l'arc-en-ciel triomphant, Seigneur 7 fois précieux, à l'arc-en-ciel qui s'avance avec les pieds des chasseurs, sans danger de tomber élevé comme un serpent aux plumes de couleur sur les miroirs du ravisseur d'empreintes, du lac qui, quadriciel blessé, se couvre de bulles, perles de verre de couleur qui cachent les restes de César éphémères. Ainsi et seulement ainsi pouvait être blessé quadriciel au midi, avec le reflet dans l'eau d'une flèche décochée vers le soleil. Ainsi et seulement ainsi pouvait être blessé quadriciel, vulnérable au quetzal, qui hante le saphir vers la lumière. Ainsi et seulement ainsi pouvait être blessé quadriciel, vulnérable au vert, qui traverse l'azur vers le jaune. Ainsi et seulement ainsi pouvait être blessé quadriciel au midi, au rythme des timbales, dans le jeu danse des flèches, la danse des chimères. Ici ma flèche jaune, le reflet de ma flèche de lumière, qui va dans l'eau vers le captif, magicien de la peinture. Je le frappe sans lui donner la mort. Je ne frappe que son dessin, sa couleur. Ici ma flèche blanche, le reflet de ma flèche lunaire, qui va dans l'eau vers le captif, magicien de la musique. Je le frappe sans lui donner la mort. Je ne frappe que son harmonie. Ici ma flèche noire, le reflet de ma flèche de rêve, qui va dans l'eau vers le captif, magicien de la sculpture. Je le frappe sans lui donner la mort. Je ne frappe que sa ligne, sa forme. Ici ma flèche rouge, le reflet de ma flèche de feu, qui va dans l'eau vers le captif, magicien de la poésie. Je le frappe sans lui donner la mort. Je ne frappe que son chant, son poème. Et moi, aigle des arbres, chef des chasseurs, je décoche ma seconde flèche verte, de ces îles de verdeur printanière, vers la coupole des nuages qui maintenant couvrent le lac, coupole de nuages édifiée par les constructeurs de cités. Elle part, et que naisse l'architecture intacte, refuge des arts frappés par le reflet des flèches dans l'eau, en pourchassant quadriciel, idole de lave transparente, qui à chaque naissance du printemps sera de nouveau blessée, pour que les arts, nourriture des dieux, demeurent parmi les hommes, et que s'emplissent les places de musiciens, de peintres, de sculpteurs, de poètes, de ciseleurs, de plumassiers, de décorateurs, de calebasses, d'acrobates, de potiers, de graveurs, car c'est à eux qu'appartient l'aurore printanière de ce pays de miel forgé. Gênes, le 13 juillet 1964.